Ginong nalambot malilud. Hula-hula namin siya Turi, sinabela Dohot Marbun. So sa mana hula-hula na Martino Dohot, Papa na Martino Dohot Marbun. Sa lima sa mana, bayo mamang panamunuhan.
Tapi irongsong naman ni Roy natin. Nang nabulama naman ni Roy. Jadi ada rongso malas nga ba ito mo tulak ko sinaga. Katulang mo ito piyaw nga magkata siya magkata ko tulang. Mo ito warok bibek kata ko na orang lobi mga cuma mo katulang te. Molo diulang nor, alana pertubuhan ada pokok. Jadi udah sadarion bakar. Amar udah kami turi udah na po. Jadi kayo masalah oras. Mole ate marituan, mole ate marita salu kalau tong rodita dia hay pasok. Iba di parsa rumah itu ni nampuro na yo. Disororo an sa ulah na po sa senturi. Dalam nami semua mendapat tamu raja nami. Arok di bok kami, emang berludu. Haru ipir gati na emang berludu. Asal orang motong sore ini dua. Asa pirmen na haratok ginin, mais tektongi haratok tugi. Pirma tadi musaluna. Raja yang pernah yang pergi sini agak saya lucu-lucu matuan karena bersama orang. Tutup. Bisa kuni raja yang sesuai dengan pengarabotan ni nampuro namion di kota Rinatuar. 5 mah ulus nebui si pasaton nami ulus dan Gabi. naik makan. Ayah perdalan na 5 mah peperan ni nampuro namion. Risma sudi digonggong marang at kapaparan. Gabi. Tersumani mata tanah. Lanjut tuh. Ulos bolong mah itu lain nangiro ibu torang. Ada nabok perang ilut tuh lain ilok kami kamar bulu baru. Beda mang mojo itu ilut tuh.
Tuhan ngaro kami ulo na poso sinabela. Ilagay tiyer na binasamu ngajong kami. Iman na makalasong. Iparsarma Tuhan ni ina na taholong yon. Nalaw sa tunota tu inganan parsatok kinani. Diharap namin ang boruh jujud kami do emen nomor ludu. Alih gati hami tu waras pir. Asa firma boki firma bau firma terdimu nuju-nuju nang kapas moda. Walaupun sama ini buat kami dan tujuh ramadok ini masih opa urung les di rumah. Tung sama ini pernah woi jujung-jujung akahan hulung amat dari mata mau gue masuk tutu. Jadi di kionong baru dengan kata nama ulus. Jangan kata-kata 5. Gabi marada nami gabi. Ang hai may ngutul punana do. So dia punane, so dia punane di sibito. Kung Gabi. kaki bak mesti haturi nak kengat. Gabi marada nami. Isi mana lagi ati saya biate. Oh. Ala igong makanak nabi. Gabi. Pasal ni mana buka kayang baru. Gabi tulak na berjo. Ay sa gihamulos na ibu. Jadi baru si kami. Sa tabi do tulak parsagina terbalu. Sa sakang na terus marudut. Asya sa sila mo dui mo berjolo. Ala ini benda husuk darada nami ala berumunan doang. Parumain nami sa si nomor 2 do. Ala himay jolo ido tok naro. Era sa mo ni ma. Oh ima baru sa kanga baru sa puda nate. Asli nomor dui mo berjolo ibrina wa sa kangan nejo. Gabi aku ni na Sa mo ni do. Pita kamu marada na. Baru si nami. Ba jam si baru si ba. Malutu sama ni pe ulus na bay atau bay kami yang gugurur namin ni sawiran namin sudah kagelebu. Alay peraturan nama dok 5. Saya 5 bari taruh kapas pasal siya penuh kita kedua nanti. Meribaga dan atasari, meribaga dan niula. Sidur pinahan gabi dan niula. Jadi akan buat lagi kami. Dakola ni namu taruh saat kami tu kamu. Budang naik kan, alay malutu kalau kulay namin mulai nanti. Iman lain namu urun lebih lah. Nasong na juro ang mati. Jadi, oh lo, tarik ulo solongon. Oh, udah ada. Ang buwi sa revi, wabi no pe. Di yung malotong ku amanor pibe, helan namin yung pancalo. Lang suri mo ulang pa rin ang purnay madapot. Gabi rasa nami gabi. Ano perkate sino na botan. Jadi, akta hukajulo ito kuro laikote. Di perlaw ni napurunami di Pakitino. Ang kurang hata kasatong nami orang aspasuido asang diet salhut na atau laon yung inadingkan na pinasa muna makorbok paspaso dia muna susugot ngari sayang dia salhut na muna kinokparni ng buru nami on dia piha mo mga lakka kasi dapat paspaso lima kasatong nami jalan ang puro namin oke kasi parto hak ma di tangan siya menituhatka kasatong nami puro mo
kabar kita dari Palean. Ano lupa. Ito ada burju kehasian. Mula tu kurang kami akan hula-hula menon luku biotik. Aku memang hurang luku bihabi gudang. Hanya biotik aku gudang luku bihabi. Jadi tusuk ni be toroknya akan hula-hula dah akan beribamu. Lori ringgani ma tapeot. Asar horon saat masulu sa uboten tigaras. Mulung sa no de no tatarot tengah partasep kinani sa medagabi hut horas. Semoni ma ada sak kami ulam-ulam. Mereka sudah bela do hai na warang ki putara joluan. Do sabaran pajitan. Boru nang bere. Perdongan mulyate. Di partikiano rodo kami hula-hula na poso marga marbun. Ima manggo iya da saruma tua ni laporu nami on. Di haroro nami amang boru kami do. Har gue bersih kaki em nomor lupa. Asa dohono masa memido nyeputar si jolo-jolo dulu. Asa titin nanti mau kahulu gue seru. Oti sosalia be. Har gue bir lau pasat kami be. Amat tadi batama namang gohi palsu. Kalau masalah atau poki laki amang baru nong sa me sudah no poki lagi. Mau lihat be. Amang baru nomor tu mereka sinaga huwok kami do. Hobar tunong tahatai diri raja tuari perhidien di pasu-pasu torok na 5 lebar Gabi raja ni. ya hanyum nami na dua nak kay sarupa papainan na alayang kuhami terkecuali do sada mau tu boru nami do hela nami sada tu pahupu nami tu nilai nami do pere nami sada mamusayap tu hahani hela nami pasanggo mana temang boru tolu kan Gabi raja. sadana itu boru ni hela nami ibotona obat pasanggo memotok kapahupusan anak do pahupusan boru ate Gabi raja ni. Dihami akan nomor 2 tu di hula-hula ni boto nami do lain nami suang songoni nang kapariban nang songoni do sabadan nami si hotang aman nami lain raho patu pon nami do tuburu do hila nami tulus horong abang buru Gabi raja ni. naroa dia mulai nami lain jolo mamulai Siapa bukan jolo? Allah marbun do kami narono mai di hutan huhut do kada waktu nami pinopar ni si raja ni bos suang sangoni aman nami na iwaho pa rin nami si hotang baik damang majo si toga marbuni
ala bahasa untuk mereka bersaluh sesuai dengan informasi nomor unggul nomor menang semua dia berarti mereka bisa mewakili sudah sedangkan dia tahu nasida pesan menangahan kalau sudah orang nasida semua ini masa nyata nami nilai perlu untuk pada masa matlaku di losor madua dihamu sudah keluarga besar Sinaga au keluarga Sinaga dotong au pariban ni abang siris di mau au masa pudang na masih masakan niya adong do hita namar pariban dua ba alai buabe na dua jorok sudi hai mano jorok nuaing di duduk sangkul molobe naron nuaing tuson holang hami utusan las maroham ada bangda jadi disikap di lota adong otik sosadia kubat upahami siang akaparibanmu songo dalam di panupakyon nami di lota unang bereng alani otikna alani gudangna tulus ni rohana mima bereng kamu tangan nami tong tua materi bata di parasorma tu ni inang tua tubuh ma dihamu akan nagabe tubuh ma akan nahoras jadi songo dalam di tangiang madu honon nami tua mata pandangan basai asa saat sudi na pinasita muna saat disuruh mena saat matubang gabian nunga saat sahur matua inang 2 tahun inang 2 nabion saat mamutubang gabian jala saat ma tubang horasa si monang-monang ma karena nusiko ulota pas masih kopi maafkan awalnya dengan kening kota perkenalan merade mau lihat jadi ya dorat sohusi kopi hamnya mang boru dua na itu orang nahamnya teh gabe marajan hula-hula na poso siya nama tinuduhon hula-hula nomor tinuduhon oh iya hula-hula nama tinuduhon nanti wah mang boru rodo perkelingon nami rodo bang jadi songoni mak ate ini orang kami pas satu peritin di pasu-pasu kadang na obat tuh songoni mah tong pagpungan pagpungan siya bro oh ngomong mo amang baru dak hula hami hul maranda di parkir lewat terus liru hatta doi molope hafal sekolah kujion tipis sekolah tahun ulus na upasat kami las marohamu jadi ya sana hulun nami masamun hatani na dua nama dok tubi nopar ni amang baru nami dok na baru nami tangi hok kamu jolai tu nama dok anyan mapagabe tumudan sita dua hari mudo gabe sogut taduan pinopar ni na parunayon molo tondo hamu masih paululu batu tu asa kajang tiong di rumah kuma jangan
ni sopo lunga gajang umur di naporo namin gumajang amma umur di pagkaran di naporo namin akan oposo asa sangat solo saat ino aku tuh tiap tuh tiga ras lunga saat tu masata ada sa rumah tua di naporo namin saat may tahun gabian guhut toras soras sangon lima sangon kata pasu-pasu sa kami hula-hula marga marbun mau lihat deh partikelo kung kasama tu kuponan suhud Nami siya turing, hula-hula nami sinabela, hula-hula nami marbun. Suwag sa wanima na hula-hula na Martino dohon di amin, marbun, dohon marbun. Akar raja nami wakpung duli. Tubak kilala ho kami do horong punaina wargele ko kami para dibaga sa partikeno. Ima di parsaurbatuoni na namin. Rodo hamu markita na hukaboto kami dibuak kamulo parkita di paso-paso ima boras pir sikat ni emen abarlumbi dohon ulos na ganjang si Toro Rabu asa dohon namin maraga namin dohon doktor ni hata si Tuto ima ngurupit ang mumanang kami asa pir maharatok pining tong gimay at tong haratok tubu Birma to dinay paso-paso dito di mo nay manang di dia behat ada tong maringanan saya di sini patudun dito ada tingol suam songon ima karaja nami ima ulos sitor nagajak sitor rab pita-pita nami meto mata di bata to akarare manghuton saya gejang matutu barita gabi gejang ma barita horas lam tutoro nama pinopar ni na tuwa asa Mangulo si daging namin may uros na pinasahapon na iraga nami dilas di nga din hari alay si pangalabohi may dihabi titiki las niya imma tutu asado horon na iwan sa dokon hatan si tuwa-tuwa asa bago doon tok na marhal to na niyagato gani toro ni Robert oras mahami kalimuno na magjalo siya itabay tuhan tama niya musika ni na mga alayan imma tutu asa sahat masulu sahat may tubot yan itikaras lunga sa ato pagkalaw kami aka paso-paso na siya kamuy karaja namin saya digong to di namin makanadig gani dohong mahamu hula-hula namin pas-paso ni Tuhan ka totong to na horas-horas so ani jadi raja namin mula betuk palat na nga mangepal hami songon na makalasot maniw-niw di karaja ni hula-hula namin karena siya turang mahamu raja namin asawoy hamu ris kusyuk kami ano
siduro tibi hatani galian na tuli sobain na marhula-hula anak marmongot tubuh dari elek margoru raja ni manggoru rumah ibar bibe iba jaloka bibe kape na kuning hatani manggoro lak mangipal alai sahak do tuhami juhut na marsolara do ay sido tiyo nang soni ring iti sitio suara raja ni manggoru molo tu kata mole ate pela boy terpasat tamilas marobapa soni do ina tu nomor tok bagot nomor hanto bela rura nomor ruyer Orang semahani hula-hula muna nama jaro lam gede nama dia mau sikap nama ngaliak. Hidup dia. Jadi pertikianon ubasahan kami Pak Tuhamuna Sima Tuhan Ibu Runami naik bulan siahat suak songoni manang kamulian iwoto nami manulang situmorang lubasyakar kutasoy tapubulot situmorang dohot berubah tua situmorang dohot sitohang pertikianon kamang baru ubasahan kami Tuhamu ati anong nen sidohan muna Tuhamu Tuhan Ibu Ninggulan Kapasaton kamulian iwoto tapubulot Orang bisa sebagai Ibu Ninggulan Iman Kapasaton karangan bunga dosak tinami waktu itu saja naik pabuno nami sebagian tidak sudah Pasal kamu saya itu sehat. Itu sehat. Jadi ini dia mau ke bapak turun buku sosoknya tak aku yang doa sejoti rodo kami maka doa mah si baju libur si has baju tergagau daerah ison siapa terbentuk pun nakur dohan berduka cita si anak tak mungkin menangkas majuan sami jadi unang may berangkan siya hanaon ni berang masih haroronami nama berang nakur dohan berduka cita ina perbutin ni kepunanyon jadi tumpin ang soni hatak ka dan melihat doa ida mewakili manangon si Tonris nang goiro kemudian iboto tapugolon jadi songoni pe haroroku man nasari pe isinya pelopon nasmaro amu majaloon jadi majo hata sana mulate mau dah tu mak ini repasato silo tangan nami kamu majo mesti tahu bagusi songon naman upang kami kasado horon na yung persodo ko natan situ ito ay kasabago matong na marhanto na diagatan dito rin ni Robert oras mahami hula-hula muna naman jalo kita betuhan tamari ang sikat ni na mga ayan di betuhan muna si matuan ni guru namin o mato si matuan ni guru namin ang gula lihat kamu udah sehari main aja bro yuk na pasal o mau si matuan ni guru namin siyahan yung miset pasado naman Rizky Tuhan mulian ni moto namin tapumolo jadi songani makamanggor molope
Nabuhi itu pasahan kami sokonit. Ima dinarot kami berduka cita di persormation ni itu tahun. Jadi dari itu perhubat komisioner kami lae guna suhud tidak kurang lebih kepada komisioner kami sedarion habis yang buta ada syarikat minta maaf doa teh. Jadi somonima taringot tu natutuon uboto kami borong natutuon naburjidon silepoda parsao ala nabudo binoto aiba tetap tinggal di hutan manang somot dia pe tetap do anggo barat kan tetap do anggo natulangon di kumajo seramah do terus pakuling na boydo berengon. Jadi nang semenima dihamuk kapinokpar na deh 7 bulan nerion luwisian burduli na tulangon ma dihamu salud na kapinokpar na deh sadaro hamuna ibudian ni na tulangon totong mados roh hamuna unang gabi adong siribut-ributan na deh. Jadi dohor nami matu hamuk kaparan ni natulang namion asa diuma ay di sumur gajan ay di hodar di persaur matuon ni natulangon saya dipasuh-pasuh Tuhan Maha kasih gajah ngumur jala si torok pinokpa batu itu terus diruat taruh lihat anggaran ni syarikat tak walaupun sama penon nabui patu pahami gasmaro hamuna dapuk merok ni dua asal titik don na tinopa jari tangan dua saran na walaupun sama pe anggaran dasar nabui terpatu pahami Tuhan hamuna buna asuton amat tadi batama mangguki pasu-pasuna batu itu tongoni mah ada sekali syarikat hutan Kami beset pemerintah desa Rodo Hamison imana mendokon turut berduka cita jalan kesatuan non soal kas bunga nami pemerintah desa ini kita bagi Pak Karisma itu aja jadi soal lima di hamuna bona suhud warga Sinaga Ison kami jonjong sian pemerintah desa nadong di Padang Mahadangon nomor ningo ma di par sarmatuani netutuan di taulongon di taulongon rodo kami mandok songon turut berduka cita nami alani anjak batutu tamyang nami tu netutuan di taulongon saya dapat percabar ma ibana di lapung di siamun ni di bata na tahologi jala songoni itu keluarga sesia mahamuna pajangumun gudang dope dalan laho si dalanan songoni di hamuna na tua-tua nami na hari dapat tikon kami petotong do madok moliate di sude akka berjumuna amanginang jaka partisipasi muna ima di pasar matuani dua-dua ni tahulongnya jadi di son hamiro songon pasahaton gati di kalangan bunga songon hatani setua madohon namai setitik masih gopa golang-golang pangarahuna oti sosadia nabui terpatu kami sa pemerintah desa saya debatama manggoki pasu-pasuna saha sulu 1 3 ras ngasat ebe kamuna songon ada ni na tua-tua ni tahulongyon sesama tu banggabian jala horas-horas Lima tutut ibu putih jadi sokonima yang pun musik kami yang nabat perserang maju kami tunut-tunut nanyon karena Botang kusi piwai.
taki akahatan ng pasatami ito hamo alana adong sautik sa mga siras ni rohanami nalawang urubi hamo di persormation ni ala inaon. Jadi asal pasatami sambil mamajalak kami asahud mahubang idahay musing na para musing kami nalawarahat mahami berjalan pun asuhud namin asabay makodang na naribu-ribu lima bay. Tuan huta sarit ka huta lumawi man ang dihamo naman nami aparadis akaraja nami lungatak kasbihu barroho kami jalahu jaloh kami kolong ni rohamu nei maradopok kami hasuhutot rodohamu somona mangalian hatagagasat tuhami na manguluti muse di pasahat tamudo sogos singkat ninalahu manupahihab ang diya matutu rada nami dihamuna para desa pita-pita namin may tomat tani bata tagi may bana tuwak karari manghuton salam ditabay ma dihamuna hahibason ditabay habis tarat nalahu paturotorehon bisanta padang mahordamo suang sawani manang dihamuna tutu ni huta nakiningar rada nami putangi hami pandohamu ati tungadongak kana hurang lobi molo kami raja nami dan adong di bakilalaw kami na hurang be pangadobyo mo na pangorbanan mo na to kami kasuhuton alayan ko ha huwilala kami doy adong rupiak kahurangan namin di na hurang sagap dohot dia kapakatayo na hurang din katuha mo raja nami raja huta asal dohoran nami sulukon hati doy hatusok kamumay asal dohoran nami sulukon hati situ doy asa purumay da patay dorpin tusikok na dojunta maulah betul nasilah pami along kapakatay manahurang say marpangan jumahamu na tuton namin na tuton igutan oras marami asuhuton na madjalo akapadupayo siya kamuna lungog bisa na para desa soalin ng huta say gabay Tuhan tama di hamusikat ni nawang alayan sa sahat masulu sahat may tubuntan di karas nung asahaw pa talong kami walang nasyak kamoy saya di konton dito man ading gani saluhu umay daw koras-koras jadi sokonima pasahat kamu ma tuna-tuna ni huta tinawakalan ang haroron niya manami aparat desa sokonima nang natutuan huta beserta sarikat bahay major sa toron namin ang partido
tinganan na parsatok kinani. Ami be ketong mamatangnyang siang dia matutu nagabiliju tu hatta na paro na metu tudul tu siya munna. Song-songan ni mana ngakalay nami yoto nami bere nami. Jadi ninggalon ni na paro nami on. Salut na mau pinoparna. Selin dilam dita betuan madiamu tujularon kai pason. Tunipat carian. Habis uon songoni nang habis tarat di persekolahan dia kapau punami. Pengen sorma dua mamu songon laporo nami tujularon payudu ton kapau punami. Tunga pabor hat peitan nong laporo nami on. Saya tuhat taman nama dongani kita saat pingananna. Saya bagi tuhan maga dan satu tempat tujuan dengan persatok dengan lapor namion. Orang semua itu selalu na pabor atau lapor namion. Kami maju hata cek kami mulai tema. Gabe betul lah. Mulai tema di Tuhatta, cek kami tulang muna. Sikop uli jaladimgan, wida kami, utangi kami, sian nama muka saat sudah mengunjungi Jabal Tigyo. Ima din nalaho otaronot tama dudu dengan tao leongon ng koharason sa tunga-tunga ni keluarga muna sa tunga-tunga ni keluarga ta laut tugagas joro ni tuatay asa tapangido pasu-pasu sa tuani anggian matutu dicakot din ang tao leongon dengan persadak kirani dala mula menembusay siyang gagas ni joro ni tuatay nalaho otaronot tama inata ng tao leongon dengan persadak kirani. Mulai tema itu atas mulai tema kita serupna. Konon guguni itu atas nodo sudim laton berjalan di dosi tahita di nama hula-hula beruhita sekejam satu toru. Semon hatan dua matom itu dohono. Nang 10 sadama Jumadi 10 toru. Hata pasugade pasohoras salut secara hula-hula puna. Saya patubu mulu-mulu matong 17 nyayon. Nang 10 itu Jumadi 10 lalu. Hata pasugade pasohoras ne pasat kami salut na raja hula-hula muna. Apu hamu matong martong ani jabu. Saat misulu mahuburtian utigaras tahone atong dirotang libunan. Nunga si pulbe yulot tadi pasar madonnya na poruon. Saluhut na matong hitagabia jala horas-horas totong may diramot ito. Sidok boti masam kami hula-hula ng tulang ni parapatik yanon ima di napaapuhon hulat ta di partakok matanya. Masado na. Awal mato. Tulang nami. Hula-hula ni. On. Jama. Lasdo aku tulang. Lasroana ni saluhut tayo kahata pasu-pasu sa jadi cepet tu sudah nak orang alai sini semua hak bisa tetap dinami pasu-pasu na pinasa asa soon na ni si dua-dua doon na putulang mulut menghuluk ke tulang ada di upasa saya biasa bila tua mulut ada di upasa akan nama lo pasu-pasu tok tulang nama ngau pasu-pasu itu kami kalau kita akan upasa tulang dah ya dia berkat mau jadi mah jadi asal dono kuma saya songon sidup ni si dua-dua tutu indah tuh iu ni nalote sudi ada kena binasa mula rodi nang akatutur tak kolat tulang unang memuda siap kami pasu-pasu mulai tulang jalan unang memosi madudu songoni madohot itulang namin may bisuon situ morang madok kau dia aja tinggal pun tulang alerang tardohau gudang manangkang tardok kami akan nama kamarang bisuon itu kasat bisuon gudang kata mau lihat itu kamu lu ngatakas kutaniot jalan ngatakas kudigi kami saya lama masuk matulang akka kata monai kupung Tuhannya kapinok paramonaut jarang nggak tuh seri itu mak krikit au nanak kasih kata teori mulai dan awal saat tujungna pas sudut kamu nasi pengorangi tok ulah nami kupung nami tulang nami songoni mahubati dibigi nakaningan akka panggorau ni jadi pos doroa nami
torok ke kami disun songonak ka paupu menor tulang opung sudi ada kapaso-paso munar lalu sudi bagasa tikyok tung cepet ke waktu kami ada mula tulang nami situ morang opung nami situ morang dan orang nyari nami situ morang dia horokan nami du sudi paso-paso munai saya saat mei bu persabubuhan namion aka tadi bagasa sadario marhiti-hiti nang nyarak itu hatta songon ina nang ginakolongan ni rohan nami tung masih lumud do rohan nami alay molosa pasu-pasu munai di jalo ami di bagasa tikyo saya duduk ni roha ami doho saya ni roha maca roha tanauli na pinaka munai totong roha ami ras ni roha di bagasa tu hatta asa waktu ami ma ata munai songon akanong niro di situ tu tulak ku jalo ami mai na usap puluh bitu menina cuma 5 10 alu aka tanauli pasu-pasu na pinasa muna di bagasa keluarga nami kuat kami martongan ija matudu mau dimasakan na surah mau lihat gabe Mang Guru. Nyatakanlah kepada kemuliaan nama, penuhilah jiwaku dengan kasih. Haleluya, amin. Kita bernyanyi berserah kepada Yesus tubuh roh dan jiwaku, ku kasihi, ku percaya, ku ikuti dia terus. Hambanya Bapak Guru Sri Goringo akan memimpin kita dalam doa. Isude pambai nami anggiat ma mar parbuei